Cek hasil akhir mancing sore ini lur. Rutinitas habis pulang kerja lur, kita nyempetin dulu mancing sebentaran mikrofishingan ya lur. Untuk jorannya saya menggunakan joran fiber lentur panjang 165. Umpan saya menggunakan Tanago Seriwangi. Untuk spotnya di irigasi sawah ya lur. Kita nyari wader sama uceng. Ini spotnya lur. Gas. Untuk umpannya saya menggunakan Tanago ya lur, Tanago wangi. Mata kail ukuran 0,8, senar pakai ukuran 0,6. Di bawah lagi ada yang mancing lur. Langsung saja lur. Setrek lur, wis. Setrek lur, wis, mantap. Dapat ikan uceng lur. Kita lanjut lagi. Setrek lur, gak pakai lama. Kita lanjut lur. Setrek lur, wis, gak pakai nunggu lama lur. Pokoknya umpan turun langsung disikat. Setrek lur, wis, spot gacor. Setrek lur, wih, iwak apa ke lur? Wih, iwak apa lur? Wih, babon wader lur. Oke, lanjut lagi lur. Setrek lur, iwak apa lur? Ulah, berot-berot lur. Aduh, malah nyantel. Babon ya lur. Aduh, babon lur asli. Iwak apa ke lur? Melem apa ya? Wih. Oh, wader lur. Babon wader. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Setrek lur. Wis, iwak apa ke? Wih, jen beret teh. Dapat wader lagi lur. Mantap. Lanjut. Setrek lur, wis, nggak pakai lama. Lanjut lagi lur. Bismillahirrahmanirrahim. Setrek lur, berot kayak iwak apa lur? Iwak apa lur? Wis, gacor spotnya lur. Wis, nggak pakai lama ya lur. Olah, dapat ikan malah. Dapat rumahnya sekalian lur. Aduh, jan. Ada ikannya itu lur. Tuh. Ada ikannya lur. Sekalian dapat wadahnya sekalian lur. Aduh,
Ulalalah, jen. Aduh, senarnya ora kuat ya, Lur. Aduh, salah. Putus, Lur. Aduh. Putus. Cek hasil akhir mancing sore ini, Lur. Nyempetin mancing sebentar sehabis pulang kerja. Dapat segini, Lur, lumayan. Durasi dari jam setengah 5 sampai jam setengah 6, Lur. 1 jam mancing. Untuk spotnya di irigasi sawah sama di sungai ya, Lur. Untuk yang di sungai nggak ke video karena tadi HP-nya mati, Lur. HP-nya lowbat jadi nggak ke video. Oke, lumayan, Lur.